Kastoy ti pakasaritaan ti pannakayanak ni Heso Kristo, na itulag ni Maria nga inana a mayasawa ken ni Jose, ngem sakbay ti panagkasarda na amuan ni Maria a masikugen babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Agsipod ta nasingpet a lalaki ni Jose a nakaitulagan na, ket di nakayat nga ibabain ni Maria, pinanggep na nga isina nga awan ti makaammo. Ngem iti pampanunuten na daytoy, nagparangken kwa na ti anghel ti Apo iti maysa at agtaga-inep. Jose nga anak ni David kinunana, di kaagamak amang ikasarken ni Maria, taaramid ti Espiritu Santo ti sikogna. Ipasngay nanto iti maysa, ipasngay nanto ti maysa a lalaki, ket panaganam to iti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol da. Naaramid amin daytoy tapno matungpal ti insao ti Apo babaen ti propeta. Agsikugto ti berhen abalasang, ipasngay nanto ti maysa a lalaki, ket mapanaganan to iti Emmanuel. Kayat asawen, adda kadatayo ti Dios. Idi makariing ni Jose tinungpal na ti imbaga ti anghel, ket inkasarna ni Maria. Ngem di na sinagid ni Maria sakbay ti panangipasngay na ti anak a lalaki a pinanaganan ni Jose iti Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ayo ti may paiken ka, O Kristo. Good morning. Idi 1990s, 91, 92 kasjay. Basta first year sa idi jay St. Benedict Institute. Hadda agdindinamag nga high school balasitang. Yamono second year or third year pala ti awag idi hampay lang nga grade 9, grade 10 kasjay. Dahil agdindinamag nga balasitang nya naganan ipagdindinamagan ti Bombo Radio idi nga kungkunana adda kano deti kano balasitang masikog kano sinikugan kano ti kapre yus kadakkel mata data nga kapre handa iti kapre kano tatan naka high tech da kanon ta naka vape da kano meten handa kano nga naka tabako yamo no pagcharsan da mat no mapanda makicharge di karoba da kag dindinamag nga anya naganan sinikugan kano ti kapre Allah pa na nya naganan kasla adda commotion ita first district di jahan nga ditoy first district commotion nga talaga nga kun nagado ti mapan mang interview nagado ti mapan mang mangim investigar ibagalatta mo ti ubing piman aramig kano ti adda kano agparang-parang yan ti tawada kung kunan di batog ti kwarto na ti rabi ay finally ka piman biktima gayam ta medyo baryo mo di ayanda imo motor mo ni tatang na adda abroad jay inana ay sos Diyos ko kung di da pay lakit in kwa kung kunada day jay ngam day ta kapreti pabasulan dan kana biktima I don't know kasla di mo no nya tinagnaan ti kaso ngam idi na amuan da kas jay kanagsardeng mo day jay nga nyusen day jay nga damagen kasi kamam mo ti pututan ti kapre laman. Na istrikto da ayan mi ide no daytay sumipngeten dadi kay pala nakaangkas nang rona dagitay pagan-anay ti babae Diyos ko pakawanam akasin yon apaya rabiin gasumpay mo kasano ket ti panangkuana mo datama pantimot ti babae nga nakabitin ijayang ka maapektaran na kasano kasala sigla mo data nga kapre nga agkurso na dalaona mo ano dagitay nalulumag no crush mo ti kapre baya mo no kasano mo dayta. Nagrigat mo dito isa sa adin ni Jose. Nagrigat di sinaad na. Narigat aming kanyada. Ni Apo Jesus, ni Maria, ni Jose, na iramraman pa da Elizabeth ken ni Zacarias. Lakay kin bakit. Panunutam di lakay kin bakit. About 70 years old ni Elizabeth. Agsikog. Sano pa nagsikog na tagkubkubo nga ta? Kasi 70 years old sino, 70 kanya yun eh.
Agkubkubong agkabkabaw, Diyos ko malipatan ng tupay lakit, pangikan na ta anak na, ni ayan na tayo anak kon. Talo oras, hindi na wala mabiro, nabisinanton. Nairamraman, hindi dyan, nagrigat isa sa atin da Elizabeth Zacarias, nalilintag at tao. Pagamuan, kunani ti anghel kin ni Zacarias, dahito yung mga anghel nagadumot ti pinarigat na ni Gabriel, dahito iti awag na, napanaimbaga, oy agsikog to ni baka mo, Lupes, ano da tayo kumano daytay dagiti animal tayo dagiti taraken tayo kagura data sa unga animal taraken animal in English animal layas ko na tayo hanga makaanak Lopez sa bakit sa anan ang agregreg lamot ten apa agregla ti 70 years old agregla pay Diyos ko kasi natirigat na naawang pala napkin idi. Kaya iramraman da, agsikog to kuna kas ano nga rod, nagumalan ni Zacarias malagipyo. Isunto ti Ebanghelyo tayo ti sumaruno. Maikadwa tata ni Jose. Ni muna nagparangkin ni Apo Santa Maria ni Anghel kuna na agsikog kanto. Kasano how can this be since I do not know aman kuna na mo. Kasano nga maaramid da ito awam mo ti amok awam mo boyfriend ko. Aramid ti Espiritu Santo da ita. Na ni Jose nga nakaitulagan na. Kanyada nga rod ti kasar kanyadan kaday tay kasla ko maitulag mo mga kasar tulag nakaitulagan na laklakay ni Jose kabalasitang ni Maria kakunana agsikog masikugan anya ti plano ni Jose ti pampanunuten na haan na nga ibabain gaputan na lintag ikasar na ngem inuten nanto nga isina tapno haan mga maibabain ni Maria tapno kasla isakit na lata mo jay dayaw ni Maria ang naitulag nagparang ti anghel nya ti kunana haang kamadanagan aramid ti Espiritu Santo dayta tatanga ti panangaramid na dayjay dagiti ko makaasawa imay ko makinasar tayo nagmartya-martya pay puuri dalang isirra tarwangan litak una na, santo sumreg nga tantaran, apapan nyo mo palpalakpakan kunwari, palpalakpakan nyo mo simreg, pagamuan ko na di nobyo ka, masikog. Nyaramidam ko mamuno si kama nga lalaki. Bagamon agtagtaga-inap ka kunana ka, ang kamadanagan, boy, aramid ti Espiritu Santo dayta. Ay, Isus, apo, sino nga rod mo ti mangawat? Sino nga ron ti mangawat day nga aramid ti Espiritu Santo dayta. Kaya na nga sa uwan ni Jose, religious man. Amuna ti Diyos, amuna makisao ti Diyos. Kaya tatadagiti agkaskasar ko mga di dapay ang mga pulos ni Apo Diyos, di dapay maikabesa ta, kaano na o di nga pa nagkumpisar mo, idi pay laang nag-first communion na, Diyos ko mano, 35 nan, kaya na nga sa uwan mano tawon na idi, sa siyam ti tawon na idi. Handa nga amo ni Apo Diyos. Kakasdi mo ni Jose, sigurado ni Jose, religious man. Taapaya, amo na ti Diyos, amo na ti anghel, idi imbaganan nga aramid ti aramid ti Espiritu Santo dayta, agsikog to, anya agsikog, iyanak munto, panaganam to ti Jesus. Emmanuel, kayat na nga sa uwan, adda kada tayo ti Diyos, kaya na nga sa uwan, di submission ni Jose nga nag-complain, ni Zacarias nagsaludsod nagumal. Ngam iso na haan nga nagsalsaludsod tinungpal na ing kasar na. Kaya na nga sa uwan ni Jose nasantuan a tao. Ano datayo ti pakaaramidan na kumadayjay. Sino ti open-minded kumakanya tayo nga ay won nga rod apo ko namlatan. Hindi bagadag si kugun ta ikasarmon ka ay won nga rod apo ko namlatan. Submission na digyan may isa ni Jose dayjay. Taapa yan nagpintas mo gamin di promise. Kakaiba mo ngamin nga promise niya. Anya ti kunana ni dati promise ngamin Jose nga anak ni David di ka madanagan. Amang ikasarken Maria ta aramid ti Espiritu Santo. Ipas ngay nanto ti may sa alakan lalaki ket panaganam to ti Jesus. Agsipod ta isalakan nanto dagiti tattao na kadagiti basbasol na sabsabali mo gamin nga promise no kumano agsikog ang kamadanagan apaya agsikog to anyan to ti anak na babain to lalakin to kasto ito ti pagbalinan na di magamin promise di anghel kanya na maisalakan ti basbasol na
kinabayagan nga inururay da daytoy nang nangag ni Jose, most probably ti paltiing maibasbasa ti ibaga ti propeta nga agsikog to ti balasang umayto ipasngaynan to ti lalaki. Most probably nang nangag ni Jose dayta kayat nga saon na religious ammo na ti pamati na ni Jose. Kagaputa ammo na idi imbagadan nayat nga dagosan. Kanya tinapintas nga maadal tayo dito kakabsat. Umuna ni Jose adda panagtalek na iti Diyos. No kas ano ti panagtalek ni Maria, anya ti kuna ni Maria, matungpal kanyak akas ti saom. Ni Jose, haan nga nagtagtagari, haan nga nagcomplain. Haan namot nga imbaga nga no saan inaramid na. Muna submission. Kasano garod ngamin, kasano ti panangibaga nga rod ti Diyos kanya tayo, tapno tong palen tayo ti ibaga na. Awamot anghel kanyayo. Hanak mga min nga anghel nga mangibagbaga nga agbabawi kayo dalosan nyo tilintag apay anghel karufo kunayo mga min. Mayat ano anghel nga tati umay kanya tayo. Nga ka may pannaturog tayo mayat. Ngam no da kami laeng mga padi mo ti mangibagbaga ti ibanghelyo la nya ti kunana palintigan nyo ti dalanan. Agbabawi kayo. Pakawanemon. Agiinnanos kayo. Nagiinnayat kayo, hangko magka nga boses sa uni Apo Diyos. Boses ko laeng kahit nga sa uni Apo Diyos kanya tayo, hanak magamin nga anghel, sino nga ron gamin ti mamati, sa matarupak ka, mga grupo pa gamin nga anghel, piman, kasla magkaanakan ni Satanas. Iso nga hawan ati mamati, mga kasla anghel nga ron tarupak, iso nga ure niya ti kongkonak, awang mamatpati. Kaya ni Jose, di submission na namati adagos iti imbagati anghel. Kamabalin mo't kanya tayo kakabsat. Mabalin mo't ati divine inspiration ko na diya ti nadyusan nga inspirasyon nga addalat ta amuyo ti inspirasyon ti sao ti Diyos haan lang nga mabasad toy. Adda kiti mabasad toy nga isu mo lang nga isu aji kayat na nga ibaga kanya tayo. No agkararag ka nga agulimag, at dala tadi inspirasyon nga ibaga na kanyam. Kadagiti, inanganyo ko madagiti paggrigatan tayo. Anya dagiti pagdadaanan tayo. Anya dagiti kayat tayo itibiyag. No agkararag ka mapangking kwa na, at dan tulat ta inspirasyon. Mabalin nga agparang ta anghel kanya tayo Mabalin nga agparang, mabalin na nga ibaga iti konsensya, kin iti puso tayo. Nalapakawanemon. Laagtalag ka king kuana, ura niya ti kasasaad mo, mabalin na nga ibaga kanya tayo dayjay. Number 1 dayjay kakabsat, inspirasyon. At nati, tapno adda ti inspirasyon, adda ka di gundaway tayo mat nga, mangibaga, agulimak, agkararag, dakad to'y umay tinasanton amisa, nagparintumeng ka, anya ti bakayat mo nga ibaga kanyak apo, inspirasyon. Na imbaga na, anya ti aramidam submission. Ni Jose, inted na jay bagina, tinungpal na ti imbaga ti anghel. Maikadwa, di mensahe na. Di mensahe na gamin, nagpintas gamin di mensahe na, umayto panaganam to ti Jesus, ta isalakan na, dagiti tattao pakawanan na, isalakan na kadagiti basbasol na. Nagmaya nga min mensahe na. Kano mapakawan dati basbasol da niya ti kunana, Emmanuel, God is with us. Nadata, adda ka diti Diyos, no daddo magamin ko ka, amoy ti manglaban kanya tayo, malagip yung istoryak di na minsan nga tawan, anya ti kadakkelan nga achievement ti demonyo dito'y lubong. Boom! Anya ti kadakkelan nga achievement ti demonyo dito'y lubong. Anya ti kunana, mapang kayo. Anya ti aramiden nyo, tamadadail nyo ti tao. Ibagam nga tumangsit, haan. Ibagam nga pumatay, haan. Anya ti ibaga na kumarit ka, haan. Tapno mapukaw na kaikin ni Apo Diyos kunana, ti demonyo, ti kadakkalan nga achievement na dito'y lubong, pagbalinan nyo amin ida, dagiti tattao nga busy. Ikan nyo ti adu nga kayat da nga aramidan, dahil one time dakin ni Apo Diyos, di ti pangabakan nyo. Di ti pakaabakan tayo na daduma.
Haan nga diti ibaga na nga guraem, nalakala ti guway, nalaklaka nga sulbaren, no kas ano relasyon tay kini Apo Dios, nalaklaka di jay guraem, di guran-gura nga ibagbaga na, di tinnang sitan, di division no dadduma, nalaklaka sulbaren di jay. Ti karigatan alabanan, nga panangyadayo ti demonyo kanya tayo kini Apo Dios no dadduma, iokuparan na amin ti oras tayo. Nakabisbisi tayo, dagitay addapik ti karir na, duwa-duwa di trabaho, kada tayo no dadduma, uray no agidda tayo, busy pay laeng gilubong tayo, imbes nga aginana tayo, sa bali pay la obraan tayo, aging gana nga kuna tayo, dayta makadomingo, mano nga oras ti kararag mo. Awan Apo. Adito yung inarami, adito yung tatan, ala, danda ni Christmas, nakabisbisi tayo amin na nagado, ti pakariribukan tayo. Kati ilaban na dito, awam mo oras ti kararag tayo. Isong ako na tayo, God is with us, agsasao ti anghel tayo, ti saludsod, adda ka ni gundaway mo nga mangdengeg. Adda ka ni gundaway mo nga makisao. Ada ka di gundaway mo nga mang-internalize dagiti sa una tapno makisao ti Diyos king ka. Kano daduma ka nagado, di pakabuungan tayo, nagado di ited na. Iso nga ti pagbalaygan na kung kunada nga rod ti pagbalaygan ti demonyo kanya tayo no na preoccupied amin ti lubong tayon. Awan ti inaramid mo nga schedule mo para iti kararag mo para kini Apo Diyos mo kas ano nga so tayo, uray nga tamo no niya mapaspasama ka, hantay nga makuna nga maababak tayo. Uwan addaman no dadduma makalipat tayo, agkabisi tayo, agburyong di panunot tayo, ti kaado ti pampanunutan tayo, ngam sublyanan tay latta, addalatta ni Apo Diyos kanya tayo. Sublyanan tay latta, ti Diyos di na tay pulos panawan. Uray no adda di tangtangsit tayo no dadduma nga, ay awanan, panawak ni Apo Diyosen, bay amon. Ngam ti Diyos han na tayong pulos nga mabalin nga talikudan. Ti Diyos han na tayong pulos nga mabalin nga baybayan. At dalatakan niya tayo. Ti saludsod laeng daytoy ka on our part. No, maririinam ka di. No palpalubusam ka di ti Diyos nga agtrab-trabaho. No palpalubusam ka di ni Apo Diyos nga aggargaraw iti biyag mo. Iti inaldaw-aldaw. 24/7 kuna tayo. Kadkadwa na tayo lata ti Diyos. Mano nga minutes, mano nga oras mo ti panangrinam nga adda ni Apo Diyos. Inyaman nga activity tayo addalat ni Apo Diyos. Ti saludsod kas ano nga marinam nga adda ni Apo Diyos. In our family. Dadya manan, sobyanan tayo lata ti pamilya. Kas ano panangrinam nga adda ni Apo Diyos. Nagmayat pa'y nagmayat pa'y ang kita dadya buo nga pamilya. Makukuha man dyan inak nga mangkit-kita lata. No di buo nga pamilya ka, dadalat nga agkararag, sa nga pamilya nga umay agdaydayaw, sa nga pamilya nga umay, kapag birukan pa iti kaawan ti Diyos, idta nga pamilya. Imay da amin, alangan nga agawid da, agaapat ang arod. Anmat Nadatada, nakimisa da amin, nagmayatan. Ti magkaroon ako, ay, da kami lang agbabarkada, Father. Po, grupo ti babae, kadagiti anak yun, baspasalida laeng, Diyos ko pakawan. Nagawa, imay dala nakimisa nga agbabarkada mo, dagiti nga inna, dagiti anak da, imbati da, nagmadi mga kitaan, na may mayat ko maano sa nga pamilya, tano agahawid kayo ka, God is with you, God is with me. Na marinam ko majibuo nga pamilya ka addaking ka addakan niya nga nagmayat ko mga kitkitaan pagbiro kampay nga rod ti awan Dios na nalakakabsat nagmayat ni Jose nagmayat di mensahe na inted na anya ti bunga di panagwan ni Jose di pa nangikasar na anya ti bunga na Emmanuel, God is with us, nanamem padasem nadapay gayem ko nga nagkuna nagboy-boyam at laeng na nagamamo kam lati data YouTube kada kwa kunana ka kas ano apo ti panang develop iti prayer life kas ano ti panang develop ti prayer life kunana ka constant prayer
Agkararag ka kanayon, ri na nga kanayon, makisao ka akan kanayon kini Apo Jesus. Umunag dayta, prayer dayta. Mabalim mo aji Santo Rosario, may sala nga means dayjay. Ag Santo Rosario ka, nga dada kita makabaul, ag Santo Rosario dati ka. May sala ang data pa nang kararag, babaan kini Apo Santa Maria, umasidag tayo, uwan makatulong. Di personal prayer mo. No kanayunam di makisasao king kuana, di gadag kaalaang kayo. Ngam no, kaano ti kararag mo? Once in a while, nya mo dahil nga kararag, no makalagip kala, once in a while. Kasano magkakonstant di kararag mo, no adala ka sa pulak Apo, kala nagyag asawahaan, nagyagin inaramaan. Tapno umunag di relasyon na kaagtungtong, kanayong kay agpatpatang, kanayong kay agkaawatan, the same. Kas di mo ilaang, God is with us. Kaano nga God is with us, kaano nga dati Emmanuel, once in a while, constant nalaawis kakabsat, umadanin, nga rambakan tayon, may ikalo nga parbangon, may ikalo di rabii, idi rabii, may ikapat manan. How constant, kasano di pa nang nanam mo nga adda ni Apo Diyos itibiyag mo? Sagpaminsan, ay Diyos niya mo dayta. Hindi nga rin kung kunak nga kanayong ko nga iulit-ulitan nga sa dala makimisan sa no dami na tayo da. Tadyak pa amurup-rupa da. Tunukan agpamunpun da. Apay taga-ano kayo mayali sakton, di kayo pa nakikita. Ang gapo tayo sponsor ti Sibilya ko, Sibilya Father. Nanti kung nakapi sa kailan makimisan at danatay, one Father, wala nga rason data sa kailan makimisan at da plato, no, sa kailan makimisan at minatay kayo, mayat ko mga rod nga weekly, dahil nga pa, naibos dan taon. Yad adayom Apo. Nga mahaan nga dayjay, tirason, sa kala mapanood da kaya mo madia, constant relationship nga rod. Tikin na santo, relasyon kini Apo Diyos, haang nga di jela ang kararag mo. God is with us. Yes, God is with us. No, adda kanyam, adda di pamilyayo. Uri nakapsot kami, Father, wun, addalat ta kanyayo, hanyo baybay, anti sa ludsod, kas ano pa nang lukat mo, nga adda ni Apo Diyos itibiyag mo.